Läheme nüüd siis edasi järgmise ettekande juurde ja räägime Europassist. Räägime Europassist kui oskuste hindaja abimehest ja kes muu on sobivam inimene rääkima Europassist kui Europassi keskuse juhataja, andragoog ja kutseline täiskasvanute koolitaja Georgi Skorobogatov. Ole hea, Georgi! Aitäh, Margo, sissejuhatuse eest. Tõepoolest alates märtsikuust asusin ma Europassi keskust juhtima kutsekojas väga suure hea meelega. Ja nüüd kasutan seda võimalust, et Europassi tööriistu teile ka tutvustada ja seda nüüd kutsehindamise kontekstis. Miks ma julgen seda teha? Sellepärast, et poolteist aastat olen ma ise olnud nüüd täiskasvanute koolide kutsehindaja. Ehk siis reaalselt näinud, et mis vahe on mingis muus formaadis esitavad CV-il näiteks ja siis Europassi formaadis esitavad CV-il. Ja Europassist, kes ei ole veel kuulnud, siis see on 11 aastat tagasi loodud Euroopa Komisjoni algatus ja selle peamine eesmärk on siis lihtsustada töötajate vaba liikumist nii Euroopa Liidu sees rahvusvaheliselt kui ka riigisiseselt. Ja tahaks küsida, et kes teist on Europassi CV-d kunagi näinud? Palun tõstke käed. Suurem enamus on siiski näinud, aga kellel endal on Europassi formaadis CV olemas? Et see osakaal on oluliselt väiksem, et need inimesed, kes on seda ükskord ära teinud, ma usun, et nad oskavad seda ka väärtustada ja loodan väga, et selle ettekande lõpuks ka teised hakkavad kaaluma seda, et Europassi CV-d kas endal ära teha või siis seda ka levitada kutsetaotlejate seas. Ja siis Europassi CV on kõige tuntum dokument nendest, aga ta on omakorda veel osa sellisest toredast asjast nagu oskuste mapp, et oskustest me räägime täna hästi palju, aga siis CV võimaldab meilt oma isiklike oskuseid erinevatest aspektidest väga hästi nähtavaks teha teiste jaoks. Üks teine osa on keelepass, keelepassist ma räägin ka pikemalt eraldi. Ja on olemas ka kaaskirja formaat, mis on Europassi portfoolios, et see on ka üks dokument, mis aitab selgitusi anda siis selle CV-le. Töökoha taotlemisel näiteks on see väga aktuaalne, võibolla mitte nii väga kutse taotlemisel. Ning õpirände tunnistus on selline vorm, mis võimaldab meil formaliseerida, ehk siis saada ametlikult tunnustust meie mitteformaalsetele õpikogemustele välismaal. Et kui inimene läheb vabatahtlikuna tööle näiteks kuskile välisriiki või siis praktikale, et tal on võimalik nii saatvalt kui vastuvõtvalt asutuselt saada kinnituse oma õpitulemustele, mis omakorda siis võib toetada tema kutsetaotlemist, kui ta on saanud kinnituse allkirjadega. Siis on olemas kutsetunnistuse lisa, millest ma räägin ka pikemalt ja diplomi lisa, ehk siis meie mõistus on akadeemile õiend, on siis tõenäoliselt kõigile tuttav, et sellel ma pikemalt ei peatuks. Siis Europassi CV eelistest üldisemalt, siis nad on, see formaat on elektroonne ja ta on väga hästi ühilduv LinkedIni ja Google Drive'iga. Ja see formaat on kättesaadav 27. Euroopa Liidu keeles ja see teeb selle veel universaalsemaks, et me kuulsime siin näiteks Indrek Kivisalolt, et kutsetaotlejaid tuleb, kes kasutavad näiteks inglise keelt, et siis nad saavad ka oma inglise keelse Europassi CV meile arusaadavas formaadis esitada. Kindlasti on need, kes on vaadanud CV keskuse või CV online andmebaase või siis startiplatsi, võibolla keegi on ka Euresest kuulnud, et te näete, et Europassi CV on nendega ühilduv ja siis on võimalik konverteerida vastastikuselt, et kas kasutada selle portaali formaati või siis kasutada Europassi CV-t. Et eraldi ei pea isegi mitte midagi selleks tegema. Ja see oskuste map võimaldab meil lisada mis iganes tunnistusi, sertifikaate ja muid tõendid selle kohta, mida me oleme õppinud, mida me oskame, ehk siis mida me tahame oma CV-ga näidata.
Ja omakorda see formaat on hästi paindlik, et esile saab tõsta väga lihtsalt mõne hiire klikkiga just neid oskuseid ja just neid kogemusi, mida me soovime konkreetses olukorras siis nähtavaks teha, et seda võib ka kutsetaotlejatele soovitada, et nad kasutaksid seda paindlikkust ja liikumisvõimalust. Ja siis nagu kõikides CV-des on meil sellised blokid nagu isikuandmed, haridus ja töökogemus Europassi formaadis, aga eraldi blokkina on välja toodud meie isiklikud oskused ja sellest ma räägin kohe pikemalt, et need isiklikud oskused on liigitatud selliselt, et on keeleoskus, et keeleoskus põhineb Euroopa keeleoskuste raamistikul, et need tasemed on teie jaoks tuttavad. Suhtlemisoskused on eraldi blokkina välja toodud, siis on organisatoorsed ja või juhtimisoskused ning tööalased oskused ja digipädevus, et kõiki neid saab siis esitleda, et kui nad on kutsestandardis näiteks nõutud, siis inimene saab juba oma CV-s välja tuua, et kuidas ta neid oskuseid ise enda puhul hindab, et see on hästi tähtis aspekt, et see kõik tugineb ju enne see hinnangule antud juhul. Ja siis miks see on oluline, sellepärast, et no, näiteks täiskasvanute koolitaja kutsestandard ja kutsehindamine põhineb ju eelkõige eneseanalüüsil, võib-olla te teate seda. Aga nagu ma tean, töötades kutsekojas, siis hästi suur osakaal on neid kutseid ja kutsestandardid, kus hindamisel eneseanalüüs ei kasutata. Ja tegelikult, kui te soovite, et inimene saaks ka selle võimaluse, et ta ise saab rääkida ja kirjutada antud juhul teile oma oskustest, kuidas ta neid hindab, siis Europassi formaat on tema jaoks väga hästi kättesaadav ja lihtne tööriist ja teile ei ole vaja eraldi süsteemi või mingi töövahendid selle jaoks isegi välja töötada, et tasub lihtsalt võtta ette see Europassi koduleht. Ja siis nendele, kes ei ole veel näinud seda formaati, et siin on ta pigem ülevaatlikuna see pilt Europassi CV-st ja siin te saategi näha, et eraldi on kõik need blokid välja toodud. Ja mida ma pean ütlema, et kui mõni blok näiteks on jäänud täitmata, et seda siis Europassi CV-s ei näidata tühjana, vaid seda lihtsalt ei kuvata, ehk siis tegelikult taaskord paindlikus aspekt siin mängib oma rolli. Keelepassist, et nagu ma ütlesin, et põhineb Euroopa Nõukogu keeleoskustasemete süsteemil ja enesehindamise skaalal ja siis ta võimaldab ka diplomite loetelu lisada, rõhutab just nimelt informaalseid keelelisi kogemusi, ehk siis kui inimene on vabatahtlikuna kuskil elanud pool aastat ja õppinud keelt ja tal ei ole mitte ühtegi tunnistus selle kohta, siis kutsehindamisel ta saab just nimelt seda keelepassi kutseandjale esitada, kui tõendid selle kohta, et ta keelt valdab, mis omakorda võimaldab siis seda keeletaset kutseandjal kontrollida vajadusel. Ja siis eraldi on välja toodud rääkimise, arusaamise ja kirjutamise taset, aga nad ei pea olema võrdsed loomulikult inimesel, et ta saab oma oskust täpselt kirjaldada. Ja muidugi me peame aru saama, et keelepass ei tõenda keeleoskust, aga see on vajalik abivahend nii inimesele kui ka hindajale selleks, et oleks mingigi alus, millest alustada selle keeleoskuse hindamisel antud kutse taotlemise kontekstis. Siis eraldi tahaks välja tuua kõiki neid nelja oskust, mis oskuste blokis sisalduvad, ehk suhtlemisoskuse puhul siis näitab inimene, kuidas ta saab hakkama sellistel ametikohtadel, kus see suhtlemine on esmatähtis ja siin on ka mõned näited selle kohta. Et Europassi formaat rõhutab just nimelt seda tõenduspõhisest ja põhisust ja siis ka konkreetsete näidete toomist. Ma ei hakka neid ette lugema, et te saate ise vaadata. Et siin on näha, et need näited tulevad täiesti erinevatest kontekstidest, ehk siis ei ole vahet millisel ametikohal või millise kutse taotlemisel seda Europassi CV-d kasutada, on täiesti universaalne. Siis on meil organisatoorsed juhtimisoskused mõningate näidetega. Ja tööalaste oskuste pool ka siis
mõni näide siia juurde. Ja kui tulevikus räägitakse ja peetakse väga oluliseks, muidugi see on juba tänapäevane teema tegelikult, et digipädevus on hästi aktuaalne, siis Europassi formaat võimaldab siis selliselt oma digioskust, digipädevust ära kirjeldada, et on jaotatud viieks blokiks: infotöötlus, kommunikatsiooni, sisuloome, veebiohutuse ja probleemi lahenduse blokkideks. Ja siis selle kõige juurde, et saab ära määratleda, et millisel tasemel inimene konkreetses valdkonnas tugev on, ning ta saab lisada ka sertifikaate. Ja siis eraldi dokumendina tooksin välja kutsetunnistuse lisa, et paljudele on see tuttav dokument ja ma peaksin ütlema, et meil on seatud endale eesmärgiks, et iga kehtiva kutsestandardi ja iga kehtiva kutse juurde üks kutsetunnistuse lisa on nii eesti keeles kui ka inglise keeles olemas. Need on kätte saadavad meie kutsekoja kodulehelt kutseregistrist. Kui mõnda ei ole veel sinna lisandunud, aga teil on või teie kutse taotlejal on seda vaja, siis saab seda meie käest küsida. Europassi keskus koostab neid. Ja siis omakorda kutsetunnistus, kui kutse on olemas inimesel, võimaldab siis seda tõendada ja selgitada välismaal, aga teisalt ma peaksin ütlema, et praktiliselt on kutsetaotlejal võimalik seda kutsetunnistus kasutada ka kutseeksamiks ettevalmistamisel, et kui ta näiteks peab kutsestandardi lugemist liiga aega nõudvaks ja ei pruugi sellest hästi aru saada, siis tegelikult kutsetunnistuse lisa on lihtne ja lakoonile kokkuvõtlik dokument, mis aitab siis tal omakorda paremini mõista, mida temalt kutseeksamil oodatakse. Ja siis siia juurde ka mõned arvud, et 11 aasta jooksul need on siis Europassi Eesti arvud, nad ei räägi kogu Euroopast, vaid ainult nii palju kui meil siin on seda keskkonda kasutatud. Et nagu te näete, siis numbrid on täitsa arvestatavad ja kindlasti ootame me ka teilt seda, et kutsetaotlejatele oma korda seda Europassi formaati tutvustate. Et te kõik saite sellise konverentsi materjalidega väikse kausta. Seal sees on olemas hästi ülevaatlik ja põhjalik brošuur, mis tutvustab ka seda formaati elektroonses vormis. Ja siis kindlasti on teile abiks kõigile. Ja siin on ka meie kontaktid. Aitäh. Aitäh, Georgi. Ma ei tea, kuidas Eestis on, kas mõni tööandja Eestis seda süsteemi kasutab, aga Euroopas suurtesse ettevõtetesse tööle minekul tänane tööturu reaalsus on see, et esimene CV-de sorteerimis nagu voor tehakse masintöötlusega, mitte üks inimene ei vaata nendele CV-dele otsa, kas Europassi CV on masinloetav formaat või kui ei ole, kas te olete kuidagi Europassi keskuses selle peale mõelnud, et suured tööandjad esimese CV-de sortimisvooru teevad masinatega, alles siis kui sa sealt läbi saad, siis on lootust, et mõni inimene vaatab su CV-le otsa. Mm-hmm. Et ma ei ole oma silmadega näinud, kuidas see süsteem toimib, aga ma tean, et see on masinloetav. Okei. Okay. On meil mõni küsimus saalist, Georgile? On tagant, jah. Külli Meier, kutsekomisjoni liige ja tööandja esindana personale juht. Et ka natukene see tuleviku ja arenduse poole, et me täna räägime ka sellest, et järjest rohkem on oluline oskuste põhine. Aga täna veel ka Europassis on esimene ikkagi see töötu kohtade jada. Et kas on kuulda või prognoosida ette ka, et tegelikult need oskused, mida ma oskan, on ees ja siis mille käigus, ehk siis töökohad ei omanda täna enam nii suurt tähtsust. Et kas on ka siin arenguid oodata või ikkagi jääb selline, et järjest on, mis, kus kohas ma töötanud olen ja alles siis kuskil kolmandal lehel mul tulevad oskused. Aitäh küll küsimuse eest, et tegelikult see formaat võimaldab blokkide ümber paigutamist ja siis on võimalik oskused ka esile tuua ja järjekorda muuta. Et see on hästi lihtne täiesti, olen ise proovinud. Aitäh. On veel mõni küsimus saalist? Ei näe praegu. Kui on, siis peate käe kõrgele tõstma. Vist ei ole. Nii, aitäh, Georgi!